Ага, сәлем достар, олай болса магистратура 2023-те келіп қалады ау деген сұрақтарға тоқталып кетейік. I think your glasses are in kitchen. Яғни бізде әр үйде көбінесе белгілі бір кухня болады. Белгілі нәрсеге біз не қоямыз? Зе қоямыз. Болды. This house is quite old. It over 100 years ago дейді мені. Бұрын past керек, значит. Is деген осы шақ. Was building деп айтпаймыз. Значит, was built. Был построен, то есть құрылған. Құрылған болады, значит, жауапты. I agree with you. I totally agree with you. Яғни мен сенімен толық келісем. Толық дегенде totally. Wanted to go skiing over the winter break. Дейді. Кто? Мы, біз. We wanted. Аналар бәрі мені, сені, олары деген сияқты болады. Аха, келесі. She fell off the edge of the platform because she went to eat. Дейді. Платформада қойын деп қалды, дейді. Кішкене. Өте жақ. Не бізде? Почти қойын деп, почти дегенде nearly. Өте жақын кетті, не сы болады. Кеттік. You can get to Heathrow Airport by underground. Heathrow атын беріп тұрса, белгілі болса, оған ішінке қоймаймыз. Yes, complete the sense. Let's go out, eat now, дейді. Нәрсе қайсысы болады? Белгілеп кетіңіздер, коммент жазып кетіңіздер. Олай болса, ағылшынша жақсылап сөйлегілеріңіз келсе, түсінгілеріңіз келсе, оқып түсінгілеріңіз келсе, және де тыңдап түсінгілеріңіз келсе, біздің курсқа жазылып кетіңіздер. 2 ай курс өтеміз, 1 ай менімен кері байланыспен жасаймыз, және де 1 ай бонус ретінде беріледі. Okay, thank you guys, see you later, bye.